Deildamorðingjan í Birmingham. Það er gott að vera á Íslandi í dag því engin ljósar kona er óhult í Birmingham. Leiðu mér að horfa á hann skera þessar konur í hengla. Það virðast mín vandamál svo lítilskilt. Að sjálfsögðu verður mín. Edward Sutherfield, svo það er Jeremy Mortal sem leikur morðingjan. Í öðrum hlutverkum eru þau Anthony Aftermath sem leikur drykkvelda fráskilda lögregluforingjan með magasárið, Caroline Kuhl og Alice Wonderful. Grace Gottlieb, Anna Passion og Blythe Blind eru í örstuttum hlutverkum hinna myrtu. Sindri. Ylva, ég var að koma frá mömmu. Hvað er nú með hana? Það var einhver kall hjá henni. Hver? Já, hann sagðist vera húsvörðurinn. Ég held jafnvel að hann sé fluttur inn. Ha? Já, ég kom af þeim. Komst að þeim? Já. Við hvað? Sjónvarpið. Já, já. Já, daginn þegar ég kom og ætla að fá hana til að hafa lilla bóa yfir helgina, sem hún þóttist ekki geta, þá var ókunnugt stell á borðinu. Manneska sí kvartandi þetta peningaleysi og hún er búin að fá sér nýtt stell. Já, nei, hún átti það ekki. En hún neitaði að segja mér hver átti það. Hver er sem aður? Hann segist þetta Ingi Bergur eða eitthvað. Ó, úgeðslegur, viðbjóðslegur kall. Hann veitti mér kynferðislega áreitni. Ha? Já. Og hvað gerði mamma? Hún tók auðvitað ekki eftir neinu. Og hvað var hann að þessu beint fyrir framan hana? Já, svo gott sem. Og hvað sagði hún ekki? Nei, nei. Gerði hún ekki neitt? Nei. Hún er örugglega pukrast eitthvað með hennar kall. Íbarasta. Og með réttu, þetta er aumingi. Og maður sér það bara strax. Sagði hann ekki að vera húsvörður? Jú, jú. Já. Það er alltaf menn sem hafa mist allt sitt. Allslausar afætur. Draga sér fjögur húsjóðum og fjöfletta auðtrú og íbúa. Drillið upp, gefa rónar eða sakamenn. Eigum við bara að horfa aðgerðalaus upp á þetta? Þau veitum það ekki, ég kann að manninn, hann er örugglega á sakaskrá. Það ætti að koma vitinu fyrir hana. Já, vonandi. Þú hringir í mig um leið og þú veist eitthvað. Ég geri það. Mm-hmm, ok. Farðu í frá, drengur, þetta er uppáhaldsátturinn minn. Alltaf takk. Hver er þessi maður sem situr við hliðina á þér? Veit það ekki, farðu í frá. Ég vil fá kennitöluna hans. Almáttugur drengur, ég hef ekki hugmynd um hana. Veistu eitthvað um þennan mann? Já, hann gengur eingöngu í merkjafötum. Og hvaða? Rúmfatalagarinn. Frá og út! Stjöp. Steina! Sindri. Lunch. Á hann eitthvað erfitt líka. Drinking by the water, who in the sunshine, who in the nighttime, who by high ordeal, who by common trial, who in your merry, merry month of May, who by very slow decay, and who shall I say? Smacklack. Og þú ert hver? Komdu sæl.
Þú ert Elsa. Ég er Steina. Frá fasteignaverinu. Ég er komin að meta. Ertu komin að hvað? Meta! Íbúðina þína. Þú ætlar að selja hana, manstu? Nei, ég minnist þess ekki. Ég er ekki að fara að selja. Hvar fyrst þú líkil að íbúðinni minni? Já, Sindra. Sinni þínum! Setti hann íbúðina í sölu? Já, já, hann er að hjálpa þér. Svona, sestu niður alveg róleg. Og ég get skoðað ein. Herðu, þetta eru þrjú herbergja þekki. Þú hefur sjö sekúndur til að afhenda lyklana og koma þér hérðan út. Svona, svona, Elsa mín, ég er bara að skoða íbúðina þína. Það eru liðnar þrjár, fjórar eftir og þá hringi ég í lögregluna. Elsa, það er alveg óþarfi. Ég er bara með það íbúðina þína. Elsa, ég heiti Steina, manstu? Elsa, Steina, ég er vinur þinn. Þetta hef ég nú heyrt aðra úlfa segja. Viltu leggja lyklana hér á borðið og hunskast út? Já, já, svona, legðu frá þig síman. Ætlar að bæta líkamsárás ofan á innbrot til röndi kúunar og ætlar að selja ofan á mér án mín samþykki. Hann sonur þinn, Elsa! Setti íbúðina á sölu. Er hann eigandennar? Nei. Bara með umboð frá mér til að selja hann. Hann er sonur þinn. Já, en ekki umboðsmaður. Ef hann hefur hvorki verið með umboð frá mér, nýja plögg upp að það að hann sé löglegu fjárhaldsmaður minn vegna vanhæfni minnar, þá ert þú að fremja lögbrot. Skilurðu það? Eða þarf ég að láta lögregluna útskýra það fyrir þér? Nei. Afhendu þá lyklana og snautaðu út. Þetta er ekki þínir lyklar. Þetta eru lyklar að íbúðinni minni og ég hef ekki afhent þér á. Skilurðu ekki hvað það þýðir, stúlka? Þú ert í djúpum skít. Jesús góður. Nú ekki hægt að ætlast til þess að maður standi í svona vitleysingum. Sindri, Steina, lens, núna. Hvað hefur komið fyrir? Ekki neitt! Hvað kom fyrir? Hver var þessi unga kona sem ég mætti? Ha? Gerði hún þér eitthvað? Ha? Ræfilskuskan, já, maður og segðu mér það, svo. Ha? Láttu mig vera! Svona. Láttu mig vera! Já, svona hérna. Getur hún okkur spankað með dýmsum? Nei, það var vatn, svona. Hættu þessu! Já. Viltu hætta þessu? Sko. Þú verður annaðhvort að hætta hér eða ljúka þess að það er ekki hægt að því ég er í geimsi og þú ert vaka eitthvað svo, viltu, hætta þessu! Hvar hefur þú verið? Gifsu enginn fyrir staða. Það er ekkert að minn í bakinu. Ég er fíkn í bakinu. Það minnst það hvorti, núna. Þetta er bara hægt í bíómynd. Þú heldur það. Hvað sagði ég? Ah!
Hvernig ertu í bakinu? Fín. Hvernig ertu í gifsinu? Dálítið þreytt, kannski. Haldar ég á lofti? Þarf bara mér í þjálfun. Hvað þetta er fyrir að æfa lofti viku? Svona bara eftir hendinu. Svona eins og til fellur. Ég skal hafa ég við mig. Við mamma einn vorum fram í eldhúsi að taka til hendinni. Átt þú nú ekki að vera flétta körfur á þessum tíma? Átt þú ekki að vera í vinnunni á þessum tíma? Já, ég tók mig frí í vinnunni til þess að líta til með henni móður minni. Og hvar er hún? Ég er hér. Jésús. Viltu taka töskuna af borðinu núna? Og afhentu mér svo litlana. Hér gengur hurðin hraðar en hurðirnar í helvíti og alls konar rumpulíðu rásar hér inn á mitt gólf án þess að ég fái rönd við reist. Ert þú að tala um mig? Meðal annars, já, lyklana. Hvað, lyklana mína? Nei, lyklana mína að íbúðinni minni. En ég þarf að hafa þá. Til hvers? Þú býrð ekki hér, þið hafið aldrei búið hér. Svo ég skil ekki til hvers þið þurfið lykla að íbúðinni. Þetta er heimili mitt? Nei, þetta er heimili mitt. Þitt er upp í Grafarvogi, manstu, þar sem bóa sinn meiri og bóa sinn minni hýma í hotnum, lyklana. Já, en ég þarf að hafa þá. Til hvers? Ef það skildi nú eitthvað koma fyrir mig. Það er komið fyrir mig og hvað gerir þú við því? Ég hef komið. Og? Já, ég hef komið. Og gert hvað? Bjarga lífi mínu með leiðindum. Ætli sé ekki best að ég fari niður á neðri hæðina að líta á kerfið hjá fólkinu. Já, góði farðu. Það var sko enginn að byggja þig að hanga hérna. Ég byggja fyrir gefa dónaskapin í dóttur minni. Ég reyndi að kenninni mannasiði en þau fræ fjallu í grýttan jarðveg. Já, það er oft erfitt í ári hjá grænmetisbændum. Við sjáum... Sjáumst. Djöfulsins viðbjóður. Fannst þér það, já? Já, mig grunaði það. Þurkaði þér að minnsta kosti í framan? Oj, barasta. Sko, að þú skulir bjóða manni upp á þetta. Ég býð engum upp á þetta. Hingað bjóða sér allir sjálfir. Einmitt þess vegna vil ég fá lyklana nema auðvitað að þú hafir hugsjónir. Vil ég komast á forsíðu séð og heilt? Elsta lykla barn landsins. Þú ert orðin alveg banbrjáluð eftir þetta kallóki fór að hanga hérna. Hann er bara á eftir peningunum þínu. Nú? Já. Var hann að leita í vösunum mínu? Ég hefði svo svarið að það meira að gera annað. Æpa! Hvernig geturðu verið svona ógæðsleg? Hreyfi varirnar og ýmislegt annað. Sko, ég bara skil ekkert í þér. Þú veist ekkert þennan mann. Sko, hann gæti verið glæpamaður. Já, eða róni með kynsjúkdóm. Þú veist það ekki. Hann er smiður. Ég veit ekkert minna hann en hann mig. Og þó, hann er hraustur.
Hann er hér enn þó hann hafi kynst ykkur sískinunum og það er meira en hægt er að segja um margan annan mannin sem kynnist ykkur. Já, já, á nú að fara að kenna okkur það að þú sér búin að vera ein. Nei, alls ekki, farðu nú ekki að fá sár í lóana út af það. Ég hef ekki mist af neinum. Ég get vel skilið að þú viljir ekki vera ein. Það hlýtur að vera agalega einmanalegt eftir að við fórum. Þó við höfum reynt að koma eins oft á við gátum. En þurftur að draga upp svona rævill. Kannst ekki fundið bara einhvern huggulegan eldri kallmann sem hvað seti með á kvöldin og talað við hægðir. Talað við hægðir? Já! Á þínum aldri, ha? Já, þið hafið alltaf skanta naumt. Ég held ég láti það eiga sig. Þá finnst mér að þú eigir að vita það að þessi maður hefur veitt mér kynferðislega áreitni. Nú? Já. Hvenær gerðan það og hvar? Þannum daginn þegar ég kom að ná í skýrteinin. Þú viltir auðvitað lá í þau sjálf og skildir mig eina eftir með honum. Mikið ofboðslega er maðurinn snöggur. Hvað gerði hann? Hann lagði hendin á öxlin á mér, á klúran hátt. Já, ég fann það. Ylva mín, ein leiðin til að losna undan svona sifjarspellum er að hætta að vaða svona inn á mig. Svo leiðis að næst þegar þú átt einhvern erindi annað en hreita ónotum, þá ertu velkominn, en þú hringir dyrabjöllunni fyrst og býður fyrir utan á meðan ég girði mig. Er það skilið? Er manni ekki lengur óhætt að koma hingað af því að þú þart að vera vinnubjóði alla daga? Við erum með frjálsan vinnutíma. Akkur ættu við að bíða þangað þú ert örugglega farin í háttinn upp í Grafarvogi. Það væri nú bara alminn sinnsemi. Jæja, ég er orðin of gömul í hana. Far þú aftur upp í Grafarvogin og bannaði eitthvað þar? Ég er með tillögu að nýri lífsþraut fyrir Bóasana. Láttu þá borða án þess að óhrenga diskana. Þú ert orðin alveg bannbrjálu. Þetta kall ógeð, hann er búinn að snúa þér gegn okkur. Nei, það sáu þið alfarið sjálf. Lyklana. Ef þú lærir ekki að kveðja þegar þú ferð, verður ekki opna fyrir þér næst. Og ef þú heilsar ekki þegar þú kemur, þá verður þér ekki hleyft inn. Ég heilsa og kveð alltaf. Lát heyra. Velkomnir heim. Á að myrða einhvern í kvöld? Ég vona ná í fjórum að er svo sefandi. Hvernig eru hæðirnar? Ha. Dóttir mín segir að á okkar aldrei sitji fólk og tali saman hæðir. Ég var bara að vita hvernig það gengi. Eru þær góðar? Já, þakkaði fyrir. Alveg fyrsta flokks. En þínar? Fínar, frábærar, gætu held ég ekki verið betri. Það var nú gott.
Jæja, þá er það tæmt. Sko, það selviti stjöfus. Já. Sindri! Nei, hann er löngu giftur og fluttur á heiman. Já. Sindri. Hann býr ekki hér. Já. Sindri! Komið allt sem er blessu og sæl. Nú hefst lokaþáttur bresku framhaldsþáttaræðarinnar barngóða fjöldamorðingjan í Birmingham. Sídrukni í lögregluforinginni komin með blæðandi magasár og það er spurning hvort honum endist heilsa til að ná morðingjanum. Það eru Anthony Eftirmath og Jeremy Mortal sem takast á í aðalhlutverkunum og eins og venjulega koma nokkrar konur örsnögt fyrir. Þær eru leiknar af Maggie Miserable, Hannah Humpback, Cindy Sucker og Susanna Sor. Og þá er það stóra spurningin, tekst honum að myrða þær allar. Mamma, mamma, það er brottfur hjá okkur að miðvikudaginn í næstu viku. Þannig Lillibói kemur þá til þín á mánudaginn. Þá eigum við höfum þriðjudaginn lausa til þess að útrétta, ha? Nei. Jú, ef hann kemur á mánudaginn, þá höfum við þriðjudaginn lausa. Nei, eins og í, hann verður ekki hér. Hvað áttur ekki? Ég get ekki haft hann. Ég bendi á að drengurinn á fleiri ættingja og þau flest ógifsuð ef ég veit rétt. Hér gæti hann líka orðið vitni að einhverju ósýðlegu. Mamma. Kondanum fyrir hjá einhverjum að geldingunum. Þú gæti líka leið, reynd að leigjan ballausi fólki. Það sætti sig þá við ballausi sitt á eftir. Mamma. Hvernig getur það sagt svona, mamma? Hreyfi verðnar, þátturinn minni byrjaður góða ferð. Mamma! Mamma! Svo þau eru að fara til Afríku? Já, frá og með miðri næstu viku. Og þú ætlar ekki að hafa drengin? Nei, ég er að hugsa að reyna eitthvað nýtt, eins og að gróa óslitið án þess að hlaupa á því börnum á meðan. Ósku tók þetta eitthvað skjótt af hjá honum. Já. Ætla hans ég hættur að njóta þess. Ætla hans ég ekki að flýta sér heim þegar börnin bíða. Heldur að við getum verið saman í sumarbústaf? Hvað fær eftir? Hvað er eftir hverju? Var hann stór? 30 fermetrar. Sjálfmartar? Já, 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 já. Og sófi? Já, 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 já. Þessu langur? Já, hann er langur að rúman vel tvo með góður í land til ekki á milli. Já, matur það. Er hann á jarðskjáltasvæði? Nei. Nei, ekki þannig. Í borgarfirðinum. Já, friðsæl. Og döflegt. Ég geti nú kannski lagt til einhvern skjálta á meðan bakið endist. Það má skoða. Já. Nú er komið gott lag á þetta hjá honum. Thank you.
Thank you.